di hita saluhutna, ala muleanta ma partangianganta, hita pasada ma rohanta dohot pingkiranta, marende ma hita Buku Ende nomor 11 ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jesus: Ianggo poda dia na di Ahu, ndang Ahu nampunasa. Poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambahen lomo ni rohana ni Ama i, botoon ni i do taringot tu poda i, manang na sian Debata i, manang na huhatahon i sian roharohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i: Angka batang aek na mangolu do mabaor sian pamatang ni na porsea di Ahu. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadianmi. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i, jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparseat hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan salelenglelengna. Pujionnami ma Ho tusi marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata. Tajaha ma turpuk di partangianganta di minggu on, i ma na dienet sian Lukas 12, mamungka ma i sian ayat 13 sahat ro di ayat 21. Jadi adong ma sahalak sian natorop i na mandok tu Ibana: Guru, dokkon ma amparangku marbagi teanteanannami rap dohot ahu. Alai didok ma tu Ibana: Baoa, ise do pabangkit ahu gabe panguhum manang sibagi teanteanan di hamu? Laos didok ma tu nasida: Jaga ma hamu, pasiding hamu ma nasa haholiton. Ai nang pe marlobilobi halak, ndada sian i arta ni ngoluna. Gabe dihatahon ma sada umpasa tu nasida, ninna ma: Suha do gogo ni hauma ni sahalak na mora. Jadi marhusori ma ibana di bagasan roha songon on: Aha nama bahenonku? Ai ndang adong haseatan ni ganup ni tonangki. Gabe ninna ma, on ma bahenonku. Hulohai nama angka sopongki. Hupauli ma angka na umbalga, asa tusi papunguonku sude na tubu i ro di artangku. Jala dohononku ma tu tondingku, ale tondingku, nunga rade godang artam, sai manang piga taon on pe. Marhasonangan ma ho, mangan minum ma ho, las ma roham. Alai ninna Debata ma mandok ibana, e ho na loahon. Saborngin on ma tungguon hosam sian ho. Ia na iparadem tu ise ma i? Songon i ma sahalak on, na papunguhon arta di dirina, anggo so mamora ibana di Debata. Songon i ma sahat turpuk i. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Pendeta, sian Buku Ende nomor 512. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe jamita di partangianganta bodari on, i ma sian buku Poda 22, ayat 22 sahat tu ayat 29. Hujaha ma tu hita, tangkas ma tapaihutihut. Sipaingot parpudi. Unang tung pupusi halak na parir, ala parir ibana. Jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Ai Jahowa do marluluhon parkaro nasida, jala Ibana mamutusi hosa ni angka na mamutusi nasida. Unang maraleale ho tu halak parmuruk, jala unang parosurosu baoa parpiripiri. Asa unang diguruhon ho angka pangalahona, jala manaon jorgong di hosam. Unang pasaorsaor ho tu halak angka na marjanji, pola masijalangan angka na manaoni utang ni halak sileban. Molo so adong piniopmi bahen garar, boasa tagonan toltolan ni halak lage podomanmi? Unang tung paorot talutuk sian na robi, angka na binahen ni ompum dope. Molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna, tarbahensa ma tindang marhalado di jolo ni angka raja, dengkon ibana tindang di jolo ni halak angka na lea. Olat ni do sahatna. Huria ni Tuhanta, na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, Di bagasan minggu on hombar tu almanak ni hurianta, tema na tung mansai arga di hita i ma mangalo roha hamungkuson, melawan sikap kerakusan di tengah-tengah kehidupan ini. Laos di turpukta on dihatai ma angka pangalaho, dipaingot angka pangalaho sipasidingon ni angka na porsea mangalului hamoraon nang arta. Disungguli di bagasan turpukta on di ayat 22 sahat tu ayat 29. Alai molo jojor tajaha sian ayat 1 sahat tu ayat 29, tung mansai gomos disi dipaingot angka pangalaho dia ingkon pasidingonta laho mangalului angka sinamot nang arta. Tapasiding angka pangalaho angka hajahaton. Alai on tabereng ma di ayat 22, ayat 29. Boasa do tung mansai ringkot di turpuk on ditaringoti ingkon tapasiding pangalaho hajahaton, pangalaho na roa, laho mangalului angka arta dohot sinamot? Di bindu 22 ayat 1 dohot di ayat 2 nunga tung mansai tangkas didok panurat songon on. Argaan do barita na denggan sian hamoraon godang. Andul do dumenggan roha haholongon sian perak dohot sere. Karena itu, di ayat 1 dimulai dengan sebuah pemahaman bahwa nama baik lebih berharga daripada kekayaan besar. Dan dikasihi orang lebih besar daripada emas dan perak. I do umbahen molo tauduti manjaha di ayat 3 sahat tu ayat 29, dipatorang ma, antong padao hamu ma pangalaho angka hajahaton mangalului angka sinamot. Karena apa? Karena nama besar, karena nama baik, karena dikasihi orang lebih berharga daripada kekayaan emas dan perak. Nah, di ayat 2 didok muse songon on. Sai pajumpang do halak na mora dohot na pogos, Jahowa do manongos nasida sudena. Orang kaya dan orang miskin bertemu, yang membuat mereka semua ialah Allah. Allah lah yang membuat seseorang memperoleh berkat. Tapi Allah juga yang mengatur berkat walaupun sedikit bagi orang. Allah mengendalikan semuanya. Jahowa do manongos nasida sudena. Istilah miskin atau kaya itu hanya istilah manusia. Ada orang yang miskin harta, tapi dia bersukacita dalam kehidupannya. Ada orang yang kaya dalam kekayaannya, dalam harta, tetapi dia gelisah dan kehidupannya di dalam kejahatan. I do parjolo umbahen na diondolhon turpukta on, kita harus mengingat apa itu kekayaan. Bahwa nama baik, bahwa dikasihi orang lebih baik daripada kekayaan, baik emas atau perak. Bahkan diingatkan Allah yang mengatur semuanya. Karena itu di dalam ayat 3 dan 29 ada larangan-larangan yang tidak boleh kita lakukan dalam mencari kekayaan di tengah-tengah dunia, yaitu perbuatan kejahatan yang bahkan sampai sekarang sering dilakukan oleh manusia. Molo didok di turpukta on secara simpel, unang pala loja mamingkiri hamoraon, angka arta, angka sere dohot perak, unang pala loja. Ai silehon-lehon ni Debata do i. Unang pola ulahon hamu angka hajahaton laho mangalului angka sinamot nang ngolu siganup ari. Tidak usah. Di ayat 2 dikatakan, Debata do mangalehon, bukan dunia, bukan manusia. Tapi Allah yang sudah mengatur semua di tengah-tengah kehidupan kita. Nah, alani di ayat 22 sahat tu ayat 29, adong opat na tung mansai arga didok panurat ni turpuk on tu hita. Angka na ingkon sipasidingonta di na laho mangalului angka sinamot. Bahwa kita diingatkan di tengah-tengah kehidupan kita, ada bentuk-bentuk kejahatan yang dilakukan manusia untuk mengumpulkan uang. Ada banyak. Godang angka akal ni jolma dibaen laho papungu-pungu angka arta dohot hepeng. Godang angka hamaloon ni jolma dibaen laho papungu-punguhon angka arta yang tidak sah dan tidak benar di hadapan Allah. Anggo di jolo ni imana mungkin tingkos, anggo i urusanna ma i. Tapi Tuhan mengatakan ada bentuk-bentuk penghasilan, ada bentuk-bentuk pendapatan manusia dalam kehidupannya yang tidak sah. Dan Tuhan menolak itu. Bahkan dikatakan Tuhan Allah membenci. Na parjolo, molo tajaha di ayat 1 songon on. Unang tung pupusi halak na parir. Jangan menjarah orang miskin, jangan. Jangan mencari kekayaan, keuntungan dengan mencuri, menjarah, mengambil hak orang-orang miskin. Itu yang pertama di dalam ayat 22a. Unang tung pupusi halak na parir. Jangan makan yang menjadi hak orang-orang miskin. Jangan rampas dan jangan curi. Dan itu banyak terjadi sekarang ini. Apalagi dalam masa-masa pandemi ini. Banyak sekali orang yang memakan yang bukan hak dia, tapi itu adalah makanan orang miskin. Dan dia sampai hati untuk mengambil itu. Dan dia mengaku dirinya kekurangan, padahal dia berkecukupan dalam kehidupannya. Allah membenci itu. Unang tung pupusi halak na parir. Karena apa? Mereka sudah miskin. Mereka lemah. Alai tong dope didatdati angka na bisuk dohot na malo laho mamusupusi nasida. Jangan mencari kekayaan, keuntungan dengan menjarah, merampas, mencuri orang miskin. Kita harus sadar dengan diri kita. Unang pamura-mura ho, apalagi zaman sonari mandok na pogos imana holan ala ni sembako. Itu kerakusan di tengah-tengah kehidupan. Padahal dia mampu untuk mencukupi kehidupannya. Allah membenci perilaku seperti ini. Unang tung pupusi halak na parir. Jangan, karena orang miskin tidak berdaya. Mereka sangat mudah dirampok. Mereka sangat mudah untuk diperdaya di tengah-tengah kehidupan ini. Na paduahon di ayat 22b. Bentuk-bentuk penghasilan yang tidak sah, yang dibenci Tuhan, mencari kekayaan, keuntungan, di ayat 22b didok songon on. Jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Jangan. Jangan menindas orang miskin, orang lemah dengan ketidakadilan. Jangan mencari kekayaan dan keuntungan dari ketidakadilan. Bukan hanya persoalan di pengadilan, tapi dalam kehidupan sehari-hari. Ada banyak orang yang menyatakan yang benar salah, yang salah benar, hanya untuk memperkaya diri sendiri. Unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Jangan. Apalagi orang-orang miskin, orang-orang susah. Unang tapapeol-peol uhum i. Allah membenci perilaku seperti ini. Jangan mencari kekayaan, keuntungan dengan ketidakadilan. Karena orang miskin, orang lemah, seharusnya mereka dibantu di tengah-tengah situasi ini. Alai dipake halak ma nuaeng on huaso, pikiran, gogona, holan laho papunguhon angka paruntungan, hamoraon tu dirina sandiri. Mereka menindas, bahkan tidak peduli dengan orang-orang miskin. Dan mereka bisa mengatur, mengendalikan kebenaran, hasintongan, hatigoran, tung mansai dipapeol-peol, asal ma dapotan sinamot, hamoraon, dohot arta ibana. Inilah kesadisan yang kita lihat. Yang kedua, yang Tuhan larang dalam kehidupan kita. Yang ketiga, na patoluhon molo tajaha di turpukta di ayat 26. Pangalaho na ingkon sipasidingonta. Agar kita jangan mencari kekayaan dan keuntungan. Didok di ayat 26 songon on, unang pasaor-saor ho tu halak angka na marjanji, pola masijalangan, angka na manaoni utang ni halak sileban. Menggadai. Jangan. Jangan mencari kekayaan atau keuntungan dengan jalan menggadai. Bahkan kalau kita baca di ayat 27, terjadi perampasan. Itu nanti hal yang keempat. Merampas di tengah-tengah ketidakmampuan orang. Alai di ayat 26 didok, unang tung talului hamoraon, unang talului paruntungan sian na menggadai. Molo di hata ni Debata, menggadai, atau zaman dahulu menggadai, itu karena orang tidak makan. Ala so adong be sipanganon di jabuna, digadai ma arta na di jabu. Alai anggo sonari, ada orang menggadai hartanya hanya untuk kesenangan pribadi. Ada orang menggadai hartanya hanya untuk membeli barang yang tidak penting, asal ma penampilan mantap. Bahkan ada orang yang hidup dari menggadai orang lain. Dia melakukan tindakan gadai bahkan untuk memperkaya diri sendiri. Nah, Allah menentang itu. Allah mengatakan, unang pasaorsaor ho tu halak angka na marjanji, pola masijalangan angka na manaoni utang ni angka halak sileban. Jangan sampai kita terlibat dalam hal itu. Kecuali mungkin kalau tidak makan. Alai molo so mangan martangiang hita. Tapi kalau sampai sekarang ini pun menggadai sesuatu, dari dohot panci dohot ember pe digadai, dohot paheanna pe demi penampilan menggadai, ini sudah sangat jauh dari yang kita harapkan. Jala olo muse ma halak laho manjalo angka gadaian i, asal ma dapotan paruntungan dohot hamoraon. Tuhan mengatakan, jangan mencari kekayaan atau keuntungan dengan cara menggadai. Dan Tuhan membenci itu di tengah-tengah kehidupan manusia. Na paopathon, tajaha di ayat 27. Molo so adong pinehutmi bahen garar, boasa tagonan toltolan ni halak lage podomanmi? Ini adalah bentuk kerakusan. Ketika orang merampas hak orang lain, ketika orang menerima gadai dari orang lain, lalu ketika orang lain tidak sanggup menerima, maka dia merampas. Ia TV na adong TV, ia podoman na adong podoman, ia kulkas na adong kulkas, manang aha pe sita. Tidak mau tahu. Bahkan di ayat 27 dikatakan, sahat tu podomanna pe disita, ditarik. Dan ini menunjukkan orang yang menggadai dan orang yang menerima gadai, on ma angka pangalaho na manggulut. Unang ma mangalului paruntungan dohot hamoraon sian na manggulutgulut na di portibi on. Apalagi manggulut na di angka dongan. Unang. Jangan mencari keuntungan dengan mencuri, menyita milik orang lain. Unang mangalului angka hamoraon dohot pansarian sian angka na manggulut ampuna ni halak. Biarkan itu menjadi punya orang lain. Dan Tuhan membenci perilaku seperti ini di tengah-tengah kehidupan kita. Nah, di turpukta on, molo didok adong pangalaho na ingkon sipasidingonta, Allah melalui penulis kitab Amsal ini mengatakan, apakah ada cara lain untuk mencari kekayaan dengan jalan yang benar? Ada. Apakah ada cara lain mencari kekayaan, keuntungan tanpa harus menjarah? Ada. Apakah ada cara untuk mencari keuntungan dan kekayaan tanpa harus meniadakan ketidakadilan? Apakah ada cara untuk mengumpulkan kekayaan, keuntungan tanpa harus menggadai, tanpa harus merampas, manggulut arta ni halak? Adong. Ada. Ada banyak cara. Didok di turpukta on di ayat 29. Dikritik kelakuan-kelakuan jahat, tapi diberikan jalan keluar di ayat 29. Songon on didok. Molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna, tarbahensa ma tindang marhalado di jolo ni angka raja. Dengkon ibana tindang di jolo ni halak angka na lea. Ini di ayat 29. Molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna. Lihatlah orang yang bertekun bekerja. Lihat. Pelajari dan amati Orang-orang yang tekun bekerja, di ayat 29. Molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna. Ternyata mencari kekayaan dan keuntungan tidak harus meniadakan keadilan, tidak harus menjarah, tidak harus melakukan kejahatan di tengah-tengah dunia ini. Bertekun. Di ayat 29, tarbahen sama tindang marhalado di jolo ni angka raja. Dia bisa punya prinsip di depan raja tanpa harus menjilat. Tanpa harus, istilah sonari, angkat telor. Karena dia punya ketekunan. Dikatakan di ayat 29, molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna, tarbahen sama tindang marhalado di jolo ni angka raja. Dia tidak harus selalu mencari-cari muka di depan raja. Dia tidak harus mencari-cari muka di depan manusia, karena dia punya harga diri. Dia bertekun, tidak harus melakukan perbuatan culas atau kejahatan di tengah-tengah dunia ini. Ida ma ninna di ayat 29, molo diida ho baoa na manjugulhon ulaonna. Banyak di Alkitab kita lihat. Abraham, Yusuf, Musa, Daud, dan banyak tokoh-tokoh Alkitab, orang-orang yang berjalan-jalan Tuhan dalam memperoleh kekayaannya. Dan mereka memiliki harga diri. Mereka bertekun dalam pekerjaannya. Karena tidak ada manusia yang bodoh. Tidak ada manusia yang tidak punya talenta. Gari na mapitung pe, adong do hapistaranna, adong hamaloonna. Orang yang tidak punya kaki, tidak punya tangan pun lebih kaya dari kita. So tung gabe tarimpu, sahat tu dia hita on na mangolu on. Tapi kita punya ketekunan, manjugulhon angka ulaon di tonga-tonga ni ngolunta. Dan kita kembali ke ayat 2, Debata do mangalehon. Tuhan yang memberi kepada semua manusia. Dikatakan di ayat 2, sai pajumpang do halak na mora dohot na pogos, Jahowa do manongos nasida sudena. Tuhan yang mengirim, Tuhan yang memberi. Alai molo adong halak na pajolo-jolohon, itangko ma. Silahkan, itu urusan dia. Dicaploklah. Bahkan dia memakai akal. Ya, kita biarkanlah orang yang seperti itu. Tapi biarlah kita bisa berdiri di depan orang dengan harga diri tanpa harus menjadi orang yang rakus, sebagaimana tema dalam minggu ini. Kita menjaga harga diri. Marhite-hite manjugulhon ulaonta, kita bekerja. Percaya saja Tuhan akan memberi. Tuhan mengatur semua. Debata manongos, ninna di ayat 2, ndang na loakon Tuhan i. Tuhan mengirim. Otik manang na godang, itu sudut pandang kita. Ada orang menerima sedikit mungkin iri. Tidak masalah kan itu. Itu pandangan dia. Ada orang menerima banyak mungkin mengatakan masih kurang. Sai dijalo muse, hurang ninna, anggo i urusanna ma i. Tapi kita hanya punya prinsip Allah yang memberi semuanya. Istilah sedikit atau banyak, itu hanya pemikiran kita. Tapi Allah sudah mengatur semua di tengah-tengah kehidupan ini. Tajugulhon ma. Kita harus berdiri di depan orang di ayat 29. Manjugulhon ulaonta. Jala boi hita jongjong jolo halak tanpa harus didikte, tanpa harus kita didiskreditkan, kita bebas. Dan kita terhormat di depan orang daripada menjadi peminta-minta di tengah-tengah dunia ini. Di ayat 29 parpudi, dengkon ibana tindang di jolo ni angka halak na lea. Ini mengerikan sekali. Sangat mengerikan sekali. Alani i di hamuna amanami, inanami, nang di angka dongan naposobulung, ini adalah kebijaksanaan yang diberikan Tuhan kepada kita pada saat sekarang ini. Allah mengingatkan kita di tengah-tengah situasi sekarang ini. Allah mengingatkan kita terus-menerus pada saat sekarang ini bahwa Allah yang membuat seseorang itu kaya atau miskin. Allah yang membuat. Dan yang penting bagi kita, kaya dan miskin, pogos manang na mamora halak, dos do di adopan ni Debata. Sama aja, sama. Allah yang memberi, otik pe di sasahalak ijalo, Debata do mangalehon i. Ndang jolma, ndang portibi on. Debata, molo tung pe otik di pangkilalaanna, molo godang pe dilehon Debata, Debata do na mangalehon i. Itu yang kita katakan di ayat 2. Nah, karena itu, Allah yang membuat semuanya. Alai las rohanta, kaya dan miskin sama di pandangan Allah, sama. Na pogos, na mora, dos do di adopan ni Debata. Molo tung pe adong mungkin na mora merasa lebih, itu pikiran dia lah itu. Molo tung pe adong halak takjub tu angka na mora, anggo i urusan nami. Tapi di hadapan Tuhan, kalau kita baca di ayat 2, sai pajumpang do halak na mora dohot na pogos, Jahowa do manongos nasida sudena, sama semua di hadapan Tuhan. Tuhan tidak pernah membeda-bedakan. Sikap yang penting bagi kita, puas dan senang dengan apa yang Tuhan berikan. Puas dan senang dengan apa yang Tuhan berikan. Nikmati berkat Tuhan dan jangan bernafsu dengan berkat orang lain. Puas dan senang dengan apa yang Tuhan berikan. Nikmati apa yang Tuhan berikan dan jangan bernafsu atas berkat orang lain. Ini hal yang penting kita lihat pada situasi sekarang ini, ketika orang banyak mengagung-agungkan kekayaan, harta kekayaan, bahkan jabatan. Ketika orang banyak takut kepada orang-orang seperti itu, tapi kita diingatkan dalam firman ini, kita harus bisa berdiri seperti orang yang memiliki harga diri. Di ayat 29, molo diida ho baoa na manjugul ulaonna, tarbahensa ma tindang marhalado di jolo ni angka raja. Dia bisa berdiri dan dia bangga dengan dirinya sendiri. Jangan mencari kekayaan, keuntungan dengan menjarah orang miskin. Jangan mencari kekayaan dan keuntungan dengan ketidakadilan. Jangan mencari kekayaan dan keuntungan dengan menggadai. Jangan mencari kekayaan dengan mencuri, menyita atau milik orang lain. Alai tajugulhon ma ulaonta, dung i lehonon ni Debata ma tu hita pasupasu. Tahalas ma pasupasu na sian Debata. Puas dan senang dengan apa yang Tuhan berikan. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami di bagasan Jesus Kristus, mauliate Tuhan. Ala dipaingot Ho hami ale Tuhan di angka na masa marhitehite tema di bagasan minggu on, padahon dirinami sian roha hamongkuson di angka hamoraon dohot angka paruntungan. Lumobi ale Tuhan dipaingot Ho hami, asa unang ma hami ale Tuhan mangula, mangalului angka ulaonnami, mangalului angka hamoraon dohot paruntunganami, marhitehite mamuspusi angka na pogos, pajepol uhum, manaoni angka utang, dohot manggulut angka arta ni halak. Alai paingot hami tongtong ale Tuhan manjugulhon ulaonnami, asa tarbahen hami Tuhan jongjong tindang marhalado di jolo ni angka na torop, nang angka parpangkat, nang angka parhuaso di portibi on. Tarbahen hami ale Tuhan tindang marhalado di jolo nasida. So pola gabe lea hami ale Tuhan, gabe songon angka halak na marlea. Antong ale Tuhan, sai ajari hami tongtong mangkalashon, manghamauliatehon angka pasupasu na pinasahatMu tu hami ale Tuhan. I ma hupangke hami ale Tuhan, ndada pola gabe manggulut hami di angka humaliang hami. Sai paloas ma tongtong ale Tuhan hami laho manjagahon dirinami, asa malua hami ale Tuhan sian angka parmaraan i. Pasupasu ma tongtong ale Tuhan sude angka na niula ni tangannami. Pasupasu ale Tuhan sude angka ulaon ni ruas ni huriaM ale Tuhan, asa mangkorhon hahipason, mangkorhon ale Tuhan tongtong angka pasupasu tu angka pinomparna. Saluhut angka pinompar ni angka na porsea dapotan mangan, taruli di angka sude ngolu nasida sian angka dalan na denggan. Dao ma ale Tuhan sian angka dalan hajahaton. Antong ale Tuhan pasupasu ma hami. Pasupasu saluhut ruas ni huriaM ale Tuhan di angka ipis ni jantung nang angka dongannami. Manang di dia pe nasida ale Tuhan nuaeng na boi rap dohot hami di bagasan partangiangan on. Asi ma rohaM ale Tuhan, tongtong do hami di bagasan hasusaan di tingki on ale Tuhan. Alai pos rohanami tongtong ale Tuhan, lehononMu tu hami gogo, asa boi salpuhononnami ale Tuhan angka parungkilon on. Jala boi muse hami mangula songon na somal di bagas, di huria, manang di angka ulaonnami. Sai patuludu ma dalan ale Tuhan, asa boi hami haruar ale Tuhan sian angka hamaolon na huadopi hami di bagasan tingki on. Pasupasu ale Tuhan saluhut ruas ni huriaM na di bagasan angka parsahiton, asa Ho ma tongtong ale Tuhan na mandongani nasida. Antong ale Tuhan, sahat tu tanganMu ma daging dohot tondinami. Di Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 470, ayat 1 sahat ayat 2. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Hupuji jala hupasangap hami ma goarMu, ale Debata na marhabangsa di banua ginjang, na hujou hami marhite AnakMu Jesus Kristus. Tung gok mandok mauliate do hami tu adopanMu na badia i, di siala pangaramotionMu di hami mulai sian na sogot sahat tu borngin na uli on. Boi dope hupatupa hami partangiangan di borngin on. Dilehon Ho dope di hami, ale Tuhan, hosa hangoluan. Dilehon Ho dope di hami mulaulaon. Dilehon Ho dope di hami sipanganon dohot siinumon. Tung mandok mauliate ma tu hami tu adopanMu na badia i. Di bagasan borngin on di partangiangannami, nunga taruli hami, ale Tuhan, di barita na uli naung dipasahat naposoMi. Margogo ma hami laho mangulahon i. Sude angka na so uhum i, boi ma i hupadao hami, dongani ma hami, ale Tuhan. Tuhan, di na satongkin nai, di na mangido sipangidoonnami hami tu adopanMu na badia i, di bagasan unduk serep ni roha, ro hami laho mangido sipangidoonnami. Huboan hami dope di tangiangnami, di sude angka ruas ni huriaM. Pasupasu ma nasida, molo tung adong pe di angka na marsitaonon, hiburkan nasida. Lean di nasida pos ni roha, lean di nasida nang sude hami tahe, hagogoon mangadopi sude angka na masa, i ma di pandemi Covid na masa sinuaeng. Huboan hami dope di tangiangnami di angka dongannami na marsahit. Pasupasu ma sude angka ubat na dipangan nasida, dohot sude angka paramedis na mangubati. Secara khusus huboan hami di tangiangnami, Amang Sintua J. Siahaan. Na tongon nuaeng tahe peak di podoman di Rumah Sakit Pasar Rebo. Pasupasu ma amanami on, margogo ma amanami on laho mangalo sude angka sahit, margogo ma angka sude angka pangubati dohot angka ubat na dipanganna, nang sude angka keluarga pe na lean kesehatan tu nasida. Huboan hami dope di tangiangnami, ale Tuhan, di sude angka na masa nuaeng, na berakibat tu na angka na gabe so karejo, pargogoi ma nasida, asa anggiat margogo laho mangadopi sude angka na masa on. Nang angka dongannami pe, ale Tuhan, naung jumolo dialap Ho tu adopanMu. Pargogoi ma angka keluarga na tininggalhon nasida, asa anggiat, ale Tuhan, boi marlas ni roha hami di hari-hari yang akan datang. Nang sude tahe angka pangula ni huria, pendeta, angka parbarita na uli, pasupasu ma nasida, margogo ma nasida laho mamaritahon baritam na uli i. Huboan hami pe di tangiangnami, pemerintahannami, di sude angka kebijakan na dibaen ni pemerintahannami, na kebijakan sian Ho ma i, ale Tuhan. Margogo ma hami sude masyarakat laho mangulahon i, asa anggiat boi, ale Tuhan, terputus i ma pandemi COVID-19 on. Asa boi hami dohot normal mulaulaon. Boi hami ale Tuhan marsaor di bagas joroM on di hari-hari yang akan datang. Marlas ni roha ma hami laho mangula siulaonnami hombar tu lomo ni rohaM. Huboan hami pe di tangiangnami di angka paramedis, dokter, sude atahe angka parrumah sakit. Margogo ma nasida laho mangula siulaonnasida. Lean di nasida habisuhon dohot hapistaran. Asa anggiat tahe sude angka na dirawat, na diubati, boi hipas pamatangnasida. Huboan hami pe di tangiangnami di angka ruas ni huriaM manang na di angka saudaranami na adong na marsahit, pamalum ma i, pahiras nasida sian sude angka parsahitonna i. Tung jolma na gale do hami ale Tuhan. Ho do na boi na tuk pagogohon hami. Alai tung godang do asi ni rohaM dilean Ho tu hami. Ajari ma hami laho mamilangmilangi sude angka denggan ni basaM tu hami. Asi ma rohaM Tuhan di hami. Oloi ma pangidoannami on, asa taruli hami sude di angka asi ni rohaM. Sesa dosanami na godang i, asa tama hami habaoran ni pasupasuM. Marlas ni roha ma hami di pangkirimon, sabar ma hami di kesesakan, jugulhononnami ma martangiang. Ala holan tangiang do dalannami marsaor tu adopanMu na badia i. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami. Marhite AnakMu Jesus Kristus hupasahat hami tangiang pangidoannami on. Mauliate ma di Ho. Amen. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di sangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mangaramoti hamu saluhutna. Huria ni Tuhanta, mauliate ma di Debata ala di bagasan bodari on boi simpul partangianganta. Hami sian na marhobas di bagasan bodari on, parjamita, paragenda, parmusik, dohot operator, pasahathon tu hita asa tongtong di bagasan pasupasu. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Shalom, selamat malam. Mauliate, horas ma.